niba ushaka. Yes. Baba ku Kicukiro. Nkurikije rero ukuntu wowe umeze, urabona big, somehow big, wowe wajya muri kamasho niko yitwa kamasho neza. Bavuga. Nicyo cyo cyo gasanga aho kuvuga ko nyobora cyangwa bureke. Ntubise. Basi wambaye basaka. Ariko nimero kanje se ngombwa. Akosa nk'umuntu tuganiriye nkaba nkuyoboye. Ejo n'umuntu nejo wundi twakenerana. Merci sana. Urakoze no kuri. Thank you very much. Asante sana. Nashukuru. Merci. Asante kabisa sister. Unafanya vizuri sana. Oh la la. C'est pas possible. My God. Wow. Chérie. Ndetse mubwire. Ntabwo ngiye nakwihanganira uburaya bwawe. Nakwihanganira uburaya bwawe. Ngiye ntabwo nakwihanganira uburaya bwawe. Chérie ndetse mubwire. Afite ikigori. No. Namuhamo Kigali Rubangura nkayimuhaha. Amazi yose yo mu mutwe. Mu Kigali nkayimuha. Ariko hanze haraguyemo nawe. Akuzi kutoroshye. Ni rwiza sha. Nzagura ejo mana. Waretse gica hano umva babarira na bintu by'imikino. Waretse nkazagura. Ejo se ni kera. Kwitwara ntibikwiye umuntu nkawe w'umugabo uranduranya oya murashotorana jyema numva n'abarega bakabahana ebere iyo myambarire iraducumuza aya mabono yanyu mugenda muzunguza ukuri birashotorana nzabandora uranduranya oya murashotorana jyema numva n'abarega bakabahana Nabayoboza. Nabumva. Ekuteri. Akubajije nabayoboza. Uri kuyoboza? Aricyo bitwaye se. Bite? Soki. Utuye hano muri quartier. Ya, ndi umuturage wahanga kuva kera. Hano niho mu rugo, hano hose. Ndi umuturage wa. Wandangira hano muri Kicukiro ahantu Papa Media Center ikorera. Papa Media Center. Ya kampani kuri ibintu by'amafilimi. Imanaginga abakinnyi aba filimi, théâtre, ifite ibintu by'abamodo, ifite aba big models, kamasho modo, maneke. Niba ushaka? Yes. Baba ku Kicukiro. Nkurikije rero ukuntu wowe umeze, urabona big, somehow big, wowe wajya muri kamasho niko yitwa kamasho neza. Bavuga. Nicyo cyo cyo gasanga aho kuvuga ko nyobora cyangwa bureke. Ngiye nkurikije ukuntu ngano ubona uri big amabuno barabara. So, wowe wamukinnyi wa filime. Agenda ukitapagura umukinnyi wa filime cyangwa se kamasho modo. It's okay. None se kumbe uri big. Baba big, yes, big models. Kamasho models. Urajya muri kamasho, urajya muri big model, maneke. Umva nakubwiye ko ndangira ikorera ntabwo nakubwiye kumbwira ibyo bakora. Okay, byari kukugira inama sister nta kimwe. Okay, ndangira. Okay, ngaho. Genda ukate gutya urabona ahantu hari igipangu cy'icyatsi. Handitseho hapa mu nyuguti nkuru na kamera y'ibintu byose. Ariko uravuga koko. Nicyo cyo guhagaritsa ahangaha kuvuga gutyo. No, ngende iwanjye. Ukinyobora rero niba utanyobora ubireke. Ariko wumvishe icyo bakora. Ugende witapagura uvuga ibintu. Nabyumvise. Tazi nibijyari bikujyanye. Nabyumvise. Nimba wabyumvishe rero, genda ukomeze kukira ipangu kiriya green, portail ya green, umuryango w'icyatsi. Naho ngaho. Ugikata gutyo uhageze, wari uhageze ofete. Ariko ntugende witapagura, nibyo bakora. Baba mu bintu by'amashusho audio visual. Sawa merci. They are professional. Nawe ku nini bwawe no kujya muri kamasho models. Cyangwa se ukaba umukinnyi wa filime. How do you think? Ziko wabona umukinnyi wa filime by the way. Ntubise. Basi wambaye basaka. Ariko nimero kanje se ngombwa. Akosa
gusa nk'umuntu tuganiriye nkaba nkuyoboye ejo n'umuntu n'ejo bundi twakenerana. Ubundi telefone bicecetse nk'ibi ngibi nibyo uza guha abantu ngo baguhemo nimero. Asante sana. Merci sana. Urakoze nukuri. Thank you very much. Asante sana. Nashukuru. Merci. Asante kabisa sister. Unafanya vizuri sana. Oh la la. C'est pas possible. Umuntu aragenda akaba mwiza. Oh la la. C'est pas possible. Combien mon tu m'as proposé? Ah non, c'est la chat, c'est la proposé. Vite, ça va. Chérie. Oya. Ntabwo mbyumva. Kwebye ni ibintu by'umudamu mwiza ushaka kubaka. Chérie, on va plus qu'on byagenze. Chérie. Oya. Chérie, on va ariko. Oya ibyo ntabwo mbyumva. Ntabwo mbyumva. Chérie, on va plus qu'on byagenze. Nagiye ngeze kuri banki nsanga aho umurongo mwinshi yabaye ngombwa ko negereza. Mu banki hari abantu bavuye mu gitondo kugeza aka kanya. Ntabwo ibintu byo kuri banki ntabwo. Ayo waragiye guhahisha ubanza ukaguramo amayinite ukampamagara. Ukambwira uti sheri byagenze gutya. Chérie, nta mayinite nagifite muri telefone. Uburaya ntabwo mbyemera. Ntabwo mbyemera kandi reka nkubwire. Simvuze ngo uri ariko ubirimo. Hello? Oui. Ntuzi ko numva ujwe rw'umugabo se kandi no nimero nyayihaye n'umudamu. You suck. Umugore ndi. Iyi telefone ni yanjye ntabwo ari y'umugore. My God! Siyo se nahamagaye. Iyi telefone ni yanjye. Wowe urinde umpamagaye ubundi. Wowe urinde umpamagara. Oya mani. Utaburi ibanuka wako iyo telefone mani. Wamusubije telefone kabisa nimba arango hafi wa my telefone kabisa. Of course, no so one yanasaze. Uwo mudamu amaye nimero nta mwanya urashira twari turi kumwe. Ni umudamu ntabwo telefone ari yawe kabisa. Ako mwagiye mugira umutima utabana. Uyu muntu umpamagara ambaza mu telefone ngo niyo mugore umuntu uramuzi. Chérie, tuza nkubwire. Uyu muntu ni njye wamuhaye nimero yawe. Sibyo kugira ngo adakomeza kuntesha umutwe. Hanyuma uhurira n'abagabo bawe mu nzu ukabaha nimero zanjye ute? Chérie, nabikoze kugira ngo adakomeza kuntesha umutwe nta yindi mpamvu nabikoze. Iyi telefone turi kuvugiraho ni iyanjye, nta wundi muntu nyirawe ni iyanjye. Uwo mudamu uvuga ameze atateye ate? Uko ateye? Ko yambaye. Okay. Ni umudamu utari muremure, utari na mugufi cyane. W'amabuno manini wari wambaye kola y'umukara. Afite mesh. Afite ikirineti cy'abana bato cy'abadamu bataha ahantu hasobanutse. Yes. Afunze akantu k'agatambaro kuri mesh. Afite n'aka bag kagezweho k'abana bato. So ngo se ubu ni ibintu bigenda So what's uwo ngumbwiye niko ameze. My God! Ntabwo nakwihanganira uburaya bwawe. Chérie, buretse nkubwire. Nta soni.
abagabo urabanteza uranyicisha inzara umunsi wose kweri nta soni. ninjye wamuhaye nimero yawe kubera ko nanze kakomeza kuntesha umutwe. Umugabo nawe uri umugabo ufite ukuntu mwakivuganira. Nabikoze mbishaka sheri. Hanyuma ufata inzira ujya mu bagabo unta mu rugo nirirwa ubusa. My God. Siko nkuzibara. Kumbe umuginga amaye nimero y'umugabo we. Bishari kuvugira ku ruhande. My God. Kuki baguri babi kicucu gusa. Kuki amaye nimero y'umugabo we kabisa. Bira. Allo? Umva. Jewe nta umva uri imbwa nta muntu kuri muri ingegera uri igisambu uri bandi nta soni. Ibyo bintu mbwira ni ibiki? Nta soni. Ibyo nagasuzuguro ibintu byo ku allo? Ngurinde. Ibuka umugore w'amabuno manini muheruka kurarana kuri hoteli do ibuke ko wambwiye ko ndi sawa sheri ko imashini ari très nzakubera gaseyi so duhurire he ndagushaka baby. Ntago nkusi rwose ntago nkusi. Hamagara uwo ashaka guhamagara ntabwo ari jewe ntabwo ari njyewe. Kumbi njye nanga gutanga nimero zanjye ngo batantereta. Wowe ukirirwa mu mahoteli. Warangiza ukirirwa unkubita untera imirigo hano hasi. Ibyo wishakiye. Sinumvise se. Yevuga ibyo wishakiye. Nyamara njyewe natanze nimero yawe kugira ngo batantereta wowe wirirwa hano mu mahoteli. Yevuga ibyo wishakiye none se ntabyo nzi ntago muzo no muntu kabisa. Ntawe nzi rwose. So kubeshya ntawe nzi. Ntawe nzi she ntawe nzi. Ntago muzi ngiye rwose ni n'ubwa mbere ni nimero nyibonye. Ntago muzi. To. Ntago muzi rwose. Hahiye koko. Hahiye? Kazi kose ndagakoze. Reka hashye. Umva. Kibazo ngira kabazo gato cyane. Ibimenyetso byose ndabisibanganyije. Bungobo. Nta ibibazo byose turabikemuye mu izina rya Yesu. Hallelujah. Uruzi ikintu kigiye kubaho? Ntabwo acyongeye gukubita umugore we. Umva hisamera. Nk'ibisusa byakubiswe n'umwuka. Uzi umva yadidimanze yagerageje kwidefanda ariko umva ibimenyetso byose zira. Nuvuga ngo buri umugore uzi ikintu giye gukurikiraho agiye guhita namuhagurukana. Wari uriho ntoteza none ndagufasha. Aramufashe nyine. Umugabo wawe utamurangije cyane. Ariko sharika kugisuri. Afite ikigori. No. Namuhamo Kigali rubangura nkayimuhaha. Amazi yose mu mutwe. Mu Kigali hayamuha. Ariko hanze waraguyemo nawe. Akuzi kutoroshye. Ni rwiza sha. None usasa. Urabona bya bintu? Arandusha se? Wowe? Ni gutya kane. Wowe? Kane. None se. Kora kingiye. Sinkoze umuti. Akase nimba ukoza. Umva ndawovugo se mbabarira. Nzagura ejo mana. Waretse gica hano umva mbabarira na bintu by'imikino. Waretse nkazagura. Ejo se ni kera. Oya wikwikanga unagibunono umutako w'akanya gato urarikatakatisha ukarikoza hirya no hino urarizunguza ukabikora ubutaruhuka udutesha umutwe ukabikora maze ngo dusare